Warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tó uggwá manúic. Ite iman hoóde yián ki sis? Bor né, fatol né, ranga né, hala né, jandar né, endilla kessú hotá hoói aiyéra. Ede imanor kolma foredde wa kutubihi wa rusulihi. Tattú iman uddá nái. Zaibo hottú ore? Iman nan zaite aá no foribó né? Iman íba aite kolimaye cáhadot, kolimaye touhidore sóhi goríyore ekrarun bil lisan, zubane fori fara foribó cúddo gorí. Ite wa kutubihi wa rusulihi, wa kutubihi wa rusulihire than di foitte de, ekkán cúddo. Ar ite arkanul iman hokkán ainné de, hokkán aró hokkánor uore nuwa nuwa. Entu Islamor rukun ar de imanor rukun zetuwán asé, entu honó ekkánor uore zodi iman no ane, manúic íba kafer. Íbattú iman no aiyé, íbattú no aiyé, iman zaibo kiyólla? Mouloire gail dileyo iman zaibar nái, no aiyé de. Allare gail dileyo zaibar nái, iman no aiyé de. Íbattú iman nái, zaibo hottú? Bottoman mazé kessú nái, uñth goille ki foribó re? Mouloi ólor nam dóille iman za naki? Nam dóille iman za buli hoiyé de naki re? Mouloi ólor nam dórile iman za buli hoiyé de né? Gail dile iman za hoiyé de. E goru suda yián ode no zane. E kirip funi tarka gorí do, añí ditte hora gorí ditte jinis in. Ar hoódde modorasar mazé fuainde gan ga, Muhammod Rofikor, turar dóil nalaik ókkolor fuainde gan ga de re. Gan goiyar fuain beça de beri mazottu fuain diyore, YouTube giya diyore gan fúinnotte, gan gai gai bou ainnotte, fuaindore gan fúnaiyos de, midilim babe bou ainnos de, turar fuainde modorasa hefzohana dóngco gorí de, héçe uddá gan ga de. Tura gani ókkolor fuain. Héçe uddá gan ga de. Modorasar mazé fuainde gan gar, tui gan goiyar de tolla, tui gan gai gai fuain biyaiyos de, tor fua hefzohana modorasat gile gan gar de. Hefzohana modorasa nac gorí ferer de tura, gani ókkolor fuainde, gan gai gai ore biya goijjos, midilim babe em baijja baijja biya goijjos. E tor fua íbare, mouloiye fuicca fuicca hefzohanat mazé hábese fuicca fuicca hefzohanat loi giye, héçe gan gar de. Tor fuaye hefzohanat, tor fua zodi imam sáb bone, merafot gan gaibo. Kiyá tor, tuiyó gan gos, tor beriyó gan ga, tuiyó gan sos, tor beriyó gan sa, tor bafeyó gan saiye, tor fua merafot mazé gile sura Fatiha no foribo, Allahu Akbar hoiyore, Muhammod Rofik Ruke gaibo de gan. Kiyá? Entu óiye de fuain íba, ganor mahulottú óiye de tolla fua íba, mouloi sábor fua honó din giyar mazé gan dase no ga.